şiir yaşlı gözlerden tüm Batmanlı arkadaşlarına bir de Cadı Ela'ya gelsin. Prangalar eskittim arkamdan. Hasretin kederim oldu. Mahkum etti kendini. Kim bilir, kim bilir, müebbet yerim belki de. Bir yanıma ateş sardı artık. Bir yanım tutsak. Ranzalar da bir başka soğuk bu akşam. Titretiyor tüm bedenimi. Yağarak yerlere basıyorum. Yüreğim direniyor. Çaresizim. Kimse yok mu? Sesimi duyacak birileri yok mu? Nasıl damlalar çoğalıp umman olabiliyorsa sen de öyle çoğalıyorsun içimde. Damla damla. Tükettik bir ömrü. Bir günde bıraktık geride. Ömür yenik düştü sana. Bir de kendine. Ödül yalnızlık olsun artık. Vurun iskembeli. Bitirin şu ömrü. Kesin şu nefesimi. Acıtmıyor artık hiçbir şey. Hissetmiyorum. Sana son bir çift sözüm var. Seninleyim. Sendeyim. Ama sadece susarak ölüyorum. MC Muta 2010. Artık gelme istemiyorum seni. Yıkma hayallerimi. İçime hapsedemem seni. Ben ancak çekerim kendi derdimi. İstemiyorum hayatımda artık aşk ve sevgini. Bak güzelim, ben senin bildiğin insanlardan değilim. Ellerim nasılıdır, elini tutamam. Gözlerim esradan kızarıktır, gözlerine bakamam. Sana yaşamak için söz veremem. Belki yarına çıkamam. Birine aşkım dersem başkasına bakamam. Esrarım varsa boş sigara yakamam. Kollarım façalıdır, seni kollarıma takamam. Kafam daima güzeldir be güzelim. Güzel kafayla karşına çıkamam. Ben ortamcıyım güzelim. Aşkı kafama takamam. Demiştim ya güzelim, bana umut bağlama. Ben belki yarına çıkamam. Bunlar benim yaşam tarzım. Bunlara dayanabilir misin? Yıllarca hep birini bekleyebilir misin? Kızarmış gözlerim için hayal kurabilir misin? Façalı koluma çekilmeden girebilir misin? Benim gibi serseri bir ortamcıya sevgilim diyebilir misin? Diyemezsin güzelim, diyemezsin. Benim gibi bu hayatı bilemezsin. Sen istersin ki okula gittiğinde kolunda sevgilin olsun. Ben de isterim karşıma çıkacağım adam ortamcı olsun. Sen bilezik takmazsın, iz olmasın. Ben de kolumdaki kelepçeyi saklarım, söz olmasın. Sen hayallerini içine saklar, kimse duymasın. Ben ise rakı şişelerini süzer, kafamda kimse duymasın. Bizim hayatımız budur. Esrar içer susarız, içki içer coşarız. İşte güzelim, ben şimdi gider şişeleri dizerim. Ben sevdiğimi çok üzerim, çünkü hep sarhoş gezerim. Ben ortamcıyım güzelim, bana aşk sevgi olmaz. Benim hayatım budur, dumansız olmaz. Ben yolumu çizmişim, bana başka yol olmaz. Sen arkamdan gelmezsin, ortamın nasıl olduğunu bilemezsin. Ben ortamcıyım güzelim, bana sevgilim diyemezsin. Diyemezsin güzelim, diyemezsin güzelim, diyemezsin. Bu şiir tüm cezaevindeki arkadaşlara ve tüm alemci arkadaşlara gelsin.